Өйдөөн көрө, эн тулан үксэлиэрин түһэрбит дьон. Кинилэри тоһуппуттар. Кинилэр былыр үйэҕэ бэйэлэрин сүтэрбит, баҕа санаа диэн баарын думнубут дьон буолаллар. Бэйэҕин таҥнарартан ордук улахан аньыы суох. Эйигин тоһута сатыахтара бэйэлэрэ тустубут дьон. Кинилэр баҕараллар эйигин эмиэ тоһутуохтарын төрүт оннукка киирсимэ, төрүт уларыта сатыылларыгар кубулуйума. Эн үйэн тухары бэйэн тириин иһигэр эрэ баар буолуон, ханна да тиий, бүтүннүү бэйэҕин эрэ илдьэ сылдьар буолуон. Онон иһирдьэ хайдах күүстээх киһи баар олус суолталаах бэйэн буол, тоһута сатыыр буолалларыгар бэлэм буол. Биирдэ илигин түһэриэн да итинник дьон курдук толкуйдуурга кубулуйуон. Биирдэ илигин түһэриэн да иккискэ өссө түргэнник илиигин түһэрэр буолуон. Онтон салҕыы тугу да ылыс биирин да түмүккэ тиэрдибэт буолуон. Тоҕо диэтэрэн бэйэҕэр эрэлин сүппүтүттэн сылтаан табыллыбат буола туруо, буола туруо, буола туруо. Кимэн киирэн ылсыбытын түгэҕэр дылы тиэрдэр дьону кытары дэлби билис, көрдө, турун уонна кытаатан оннуктары эрэ кытары алтыһар бириэмэҕин атаарар буолун. Син биир аһара соҕотох, дьоно суох үлэлээбэтин буолуо хайдах да гынан. Онон алтыстаргын биир санаалаах, илиилэрин түһэрбэт дьонунан толунаргын ордорор.